Hai, selamat datang kembali di ulasan.id dan pada episode kali ini gue akan build PC dengan budget 5 juta. Yap, ini karena banyak banget yang request untuk build dengan budget yang ekonomis kayak gini. Jadi tunggu apa lagi? Mari kita ulas. Gue kasih tahu dulu kalau gue akan build dengan dua versi untuk PC 5 jutaan ini. Yang pertama adalah versi Intel dan yang kedua adalah versi AMD. Biar lo juga ada pilihan untuk milih mana kira-kira yang cocok Intel atau AMD ya gitu. Untuk AMD gue pakai prosesor AMD Kaveri Athlon X4 860K. Quad core dengan harga ekonomis tentunya. Lanjut ke motherboardnya. Gue pakai ASRock FM2A68M HD+. Chipset A68H gue rasa cukup lah untuk PC yang ekonomis kayak gini. RAM-nya gue pakai Avexir Core Red Dual Channel 2x4GB DDR3. Dan untuk VGA card gue pakai Galax GTX 750 Ti XOC. Nah ini mumpung 750 Ti dari Galax udah turun harganya, jadi gue pilih ini. Power supply-nya GameX GP 450W dan storage-nya gue pakai Seagate 320GB. Casingnya gue pakai GameX Hero Series. Casing ini adalah casing baru dari GameX. Keren gak menurut lo? Untuk spek yang Intel, gue pakai Intel Game 4400 Skylake. Ini adalah prosesor dual core. Tapi tahu kan, dual core-nya Intel itu nggak bisa diremehin. Motherboardnya gue pakai ASRock H110M HDV dan untuk RAM-nya gue pakai single channel di sini. Avexir Core Red 8GB DDR4. Kenapa gue pakai DDR4 single channel di sini? Karena gue sekalian mau tahu juga single channel DDR4 jika dibandingkan dengan dual channel DDR3 itu seperti apa. Dan yang kedua adalah kalau lo mau upgrade jadi 16GB tinggal tambahin aja 8GB lagi. VGA cardnya gue pakai sama di sini, Galax GTX 750 Ti XOC. Sengaja dipakai sama biar kita lihat hasil dari AMD versus Intel. Power supply-nya juga sama, yaitu GameX GP 450W dan storage-nya WDC Green 320GB. Casing-nya pun sama. Bedanya yang Intel gue pakai yang warna putih dan yang AMD pakai yang warna hitam. Kenapa pakai power supply dan hard disk ini sih? Itu pasti pertanyaan yang bakalan muncul nanti ke gue. Ya, pertama adalah budget yang terbatas. Dan kedua adalah gue yakin dengan build PC di budget segini lo nggak akan pakai dalam jangka panjang lah. Dan pasti ada keinginan untuk upgrade. Gini, 1 atau 2 bulan lo nabung, lo bisa upgrade hard disk ataupun ke SSD. Yang ini nantinya bisa dijadiin storage aja. Dan untuk spek yang bisa dibilang entry level gaming ini, gua rasa power supply ini udah cukup kok. Nah, langsung aja kita rakit PC ini dan lihat masing-masing performance dari PC yang akan kita build. Masing-masing PC udah beres gua rakit dan gue juga udah tes untuk game GTA 5 dan juga Dota 2. Pada GTA 5, setting grafik yang gue pakai itu hampir semuanya high, terkecuali shadow quality, itu normal. Bisa aja pakai high, tapi VRAM jadi pas-pasan banget. Bagi yang belum tahu, GTA 5 ini termasuk game yang CPU bound, alias makan banyak kinerja prosesor. Dan yap, 4 core dari AMD Athlon X4 860K berbicara di sini. FPS yang didapatkan juga masih terbilang cukup playable untuk di resolusi Full HD dan high setting. Ada sedikit stuttering tapi hampir nggak terasa. Sementara pada Intel Game 4400, hasil FPS-nya memang terbilang oke, tapi sayangnya nggak playable karena banyak banget stuttering di sini. Bahkan terkadang terjadi lost focus. Dan untuk Dota 2 pada settingan yang bisa dibilang rata kanan,
Ini hasilnya agak berbeda tapi bener-bener tipis banget. Di sini PC yang Intel ini unggul. Terutama pas bagian lagi rame atau kayak ngegeng-ngegeng gitu. PC yang Intel nggak begitu dropping FPS-nya. Sementara yang AMD droppingnya pas lagi rame itu lumayan. Rata-rata FPS yang dihasilkan untuk PC yang Intel ini adalah 53 FPS. Dan yang AMD adalah 51 FPS. Kalau dari kesimpulan gua ya untuk yang Intel itu memang nggak begitu nendang sih, terutama untuk game yang CPU bound. Tetapi lebih future proof untuk upgrade karena ini udah Skylake dan juga DDR4. Jadi nggak perlu upgrade semuanya kalau misalkan lu ada rencana untuk upgrade ke depan. Sementara yang AMD, kemungkinan untuk upgrade kita perlu ganti semua part kalau emang nggak mau nanggung-nanggung terus PC-nya. Nah, jadi lo pilih yang mana? Pilih yang Intel atau yang AMD? Silahkan komen di bawah sini untuk kasih pendapat lo mengenai kedua PC ini. Atau lo bisa kasih saran untuk video ulasan selanjutnya. Jangan lupa like, share juga ke sosmed kalian. Dan jangan lupa untuk subscribe biar lo nggak ketinggalan update video dari ulasan.id. Oke, segitu aja dulu video ulasan kali ini. Gue Suki dan sampai jumpa di video berikutnya.